woman wey she go carry me go. Once I just explain the matter to this mama, she go just solve my issue once, that minute. I come say okay. I come go. As I explain the thing with this anger, she come say na small matter wey she fit solve. Wetin she need na for me to just bring her cloth come. If I fit bring her cloth come, then my matter don dey solve. I come say, ah, if na only cloth, wetin dey there? Abeg, after all, she dey wash. So I come wait for one fateful day when she come wash cloth, her husband or her pikin own, and she come dry the cloth dem. Dem come go inside. I carry one of her cloth, carry her husband own, carry the pikin own, come go the mama place. The mama say make I bring only her. Mama don do finish, say make I go, say my problem go dey solve. Like, e no tey. After mama don do finish, the next day, wey I just dey dey manage my mama put, na I come hear dem say my neighbor don die o. Hello, ladies and gentlemen, it's your girl Mercy. Omo, problem no dey finish, wahala no dey finish. Inside this year, omo, if I tell you problem wey dey inside, eh, no easy. Omo, I just tire. But this fateful day, this aunty just call me, just dey worry me. E no even wan let my phone rest. E say e get wetin e wan tell me, e get wetin e wan tell me. I say, well, I no go fit just ignore her na. Let me come out, let me hear what she have to say. So, sister, wetin be that thing wey you dey tell me for phone, wey you dey worry me about for? Okay o, my problem na, okay. Abeg, no vex, speak loud so that my audience sef go hear you. My problem na like this, like, the compound wey we dey stay na face me, face you compound. So I dey sell mama put, and my neighbor, like my close neighbor, we dey very friendly. She dey sell all these cakes, buns and all these things dem. So, like, we dey very friendly, we dey talk like normal friend now, come even dey like sister sef. So I come get one fateful day now. I come hear say she wan marry. I come say, ah, and na my guy sef wey I hear say she wan marry. I no come talk anything. I come just leave. All of us come dey happy na say she wan marry. She don come marry now, and this guy get money o. The guy dey very rich. So the marriage, they don marry, they don do everything finish. Now, she no come dey get my time again. As the way we dey play before, like, I dey expect at least make we dey greet each other, like neighbor, neighbor. Since she no come dey do her business again, on and on, this thing, her husband get money. She come even born pikin, and I was happy at that moment. But when she come dey give me attitude sef, like, come dey feel bossy, I no fit dey talk to her, knock her door sef, no way, she no dey answer me. Like, people go dey house, you go dey call, knock door, they no go even answer you. So, like, things come dey dey very bad for me. My market no come dey sell. Market wey I be dey sell a day, I dey sell reach 70 something K. Late, like, the smallest wey I go sell na im be 30 K. So now market come fall. Come now, if I manage get 7 K a day sef, I dey thank God. So the remaining one, only me go come sit down chop am. Just imagine the loss wey I dey get. So I come go knock, I come see her one day. As she and her husband dey try comot with the children, they wan enter car, I come go block her. I come greet her, she come answer me. She no dey even greet me sef o. Answer greeting sef na war. God come favour me that day. She come answer me. I come tell her whether she fit help me. My business don dey fall, I fit go into another business. She say, "Okay, okay, later." She no even allow me complete am, that she will get to me later, she will get to me later. I come say, "Okay, since they dey in hurry, ma allow them make dem go, since she don already tell me say she go see me later." I come gree now, she come go. Now, come now, they don come back. I don go meet her. I don go meet her. I don go her house like three good days. She no dey reply me. Knock door, she the same attitude. Like, I come dey feel bad. Like, this your neighbor so? Yes, we be dey very close. That time we dey sell shop o. As she just marry, character, everything don change. I come dey feel say that na because her husband get money, and this her husband sef, na me suppose marry the guy. I no know wetin she come do. Just come take carry the guy like that, marry, and I no come. You be dey, na you be dey get this guy before. Yes, and she know say na my fiancé. She just, and me, I come get to lock up. So now the thing wey come dey pain me now na as she don come marry the guy, I no come dey get my time again. Cause I just say ma look, cause na my friend, I no need to go. Now as she come marry the guy, she come dey give me attitude. So the thing come pain me. E get one, I come go explain this thing give one of my friend like that o. No be as if e dey very close, na just good morning greeting, those kind of friends dem. She come say e get one woman, very spiritual woman, wey she go carry me go. Once I just explain the matter to this mama, she go just solve my issue once, that minute. I come say okay. I come go. As I explain the thing with this anger, wetin even make me go na the man wey she marry come dey give me attitude join. I come vex go. I come explain the thing give the mama now. She come say na small matter wey she fit solve. Wetin go happen be say, ma just, wetin she need na for me to just bring her cloth come. If I fit bring her cloth come, then my matter don dey solve. I come say, ah, if na only cloth, wetin dey there? Abeg, after all, she dey wash. So I come wait for one fateful day when she come wash cloth, her husband or her pikin own. She get one boy with her own. She come dry the cloth dem for, see, they never see per the same compound na we dey stay. And she come dry the cloth dem. They come go inside. I carry one of her cloth, carry her husband own, carry the pikin own, come go the mama place. The mama say ma bring only her own. With anger, na I take pack that cloth dem go. Go, both the husband and the son own. I come carry go meet mama now. Mama don do finish. Say make I go, say my problem go dey solve. Like, e no tey. The next day, after mama don do finish, the next day, wey I just dey, dey manage my mama put, na I come hear dem say my neighbor don die o. Na all the family die with the car, na car accident wey dem get, husband, pikin and wife die. I was shocked cause I didn't wish for death. I just need make, like, make at least make she fit get my time for the compound, make she no dey snub me and all those things dem. No be death wey I be wish for. And right from that day, I no get peace of mind till today. I go dey sleep, noise, I no fit, like, I no go fit sleep. Noise everywhere, everywhere, zinc go dey shake. When I wake up, I go dey see different kind of blood, fresh blood o, for my wall, my kitchen sink, everywhere scatter with blood. My place wey I dey use take cook for mama put, when I go this shop, everywhere blood, blood. My clothes dey scatter, cry. The pikin cry, go dey cry. I no dey fit sleep. Sometimes something go dey press me. I no go fit shout out, but I go fit say I dey shout more. Now I come to come abeg, make una advise me. I know say I don do bad thing out of anger and jealousy. Na advice I come to come seek for. Make una just advise me, abeg. Omo, una don hear wetin she talk o. Like this now, she no get peace. Now, this favour wey e be want from this her friend now, the favour no dey again. Like this now, wetin she think say e go just do, the friend go just at least dey help am, e no dey like that. I think e was make the thing work in a way that the woman go dey help am, maybe go dey give her money or go dey help her so that her business go come up again. Now, wetin the woman do for her, the charm wey the woman prepare for her now, na wetin to kill the friend. And not only the friend na him die sef, both the husband and child lost at that point. Now e no get option, e no get wetin e wan do again, because now the spirit of these people now dey torment am. E no know wetin e wan do again. E just dey confused. E no know where to run to. E dey seek for advice like this now. E wan make we help am, whether na to go find solution. And I know by God grace, solution go must come. When you drop your comment, when you drop your advice, solution will surely come. And sister, I go advise you, with all this thing wey you don do, you need to confess your sins to God. Go to God in prayer, because it is only God that can forgive you and bring everything to end like this. Now, if na the girl family people you go go meet, you go confess to them, and also you go go to a church when you go confess to a pastor, make he pray for you, so that he go help you, go guide you on what to do. So my audience, just drop your advice, comment what you know is best for her, just drop your comments and God bless you. Thank you.